Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya ingin berbagi resep cara membuat ramuan obat batuk herbal alami. Ramuan herbal alami ini ampuh banget meredakan batuk dan gatal pada tenggorokan ya. Cara buatnya sangat mudah. Mau tahu prosesnya gimana? Yuk saksikan video ini sampai selesai. Oke, langsung aja. Bahan utamanya yaitu jeruk nipis. Jeruk nipis atau nama lain Citrus aurantifolia ini memiliki banyak kandungan yang baik untuk mengatasi permasalahan saluran pernapasan, termasuk batuk kering atau batuk berdahak ya. Jeruk nipis merupakan sumber vitamin C yang sangat tinggi dan bermanfaat banget bagi kesehatan tubuh. Langsung aja kita gunakan satu buah jeruk nipis aja, kita potong seperti ini. Saya menggunakan jeruk nipis kuning yang kandungan airnya lebih banyak. Teman-teman bisa juga gunakan jeruk nipis jenis lain ya. Kemudian kita peras air jeruk nipis dan masukkan ke dalam gelas. Bisa juga gunakan saringan teh agar isi dari jeruk nipis tidak ikut kecampur. Jika jeruk nipis sudah selesai kita peras, selanjutnya siapkan madu. Ini saya pakai madu hutan yang biasa saya stok di rumah. Satu botol ini saya beli 125.000 ya. Langsung aja kita tambahkan ke dalam gelas 2 sendok makan madu. Cukup 2 sendok makan aja, tidak perlu terlalu banyak. Tambahkan air hangat atau air panas juga boleh sebanyak 80 ml. Kemudian kita aduk-aduk sampai rata ya. Setelah tercampur rata, air ramuan jeruk nipis plus madu ini kita minum saat masih hangat ya. Agar khasiatnya langsung terasa pada tenggorokan. Untuk memperoleh manfaat yang lebih maksimal, sebaiknya kita rutinkan minum 1-2 kali sehari selama gejala batuk berlangsung. Kita minum saat sesudah makan nasi. Dengan catatan, obat herbal ini tidak dianjurkan diminum untuk penderita asam lambung ya. Karena asam sitrat tinggi yang dimiliki jeruk nipis sangat beresiko menyebabkan tukak lambung sekaligus dapat membuat iritasi lapisan lambung. Gejala tukak lambung ini termasuk rasa sakit yang luar biasa di dalam perut, kembung, muntah, dan bisa juga menyebabkan penurunan berat badan yang tak terduga. Tetapi jika tidak memiliki riwayat asam lambung, ramuan jeruk nipis plus madu ini aman banget untuk kita gunakan. Tidak hanya meredakan batuk, gejala lain yang menyertai batuk seperti demam, perih, dan gatal di tenggorokan juga dapat dihilangkan dengan jeruk nipis ya. Oke, demikian resep dari saya, semoga bermanfaat. Silakan teman-teman untuk mencoba di rumah.